Poème d'Arthur Rimbaud, lu par Équilivre, livre audio. Mes petites amoureuses. Un hydrolat lacrymal lave les cieux verts-choux, sous l'arbre tendronnier qui bave vos caoutchoucs. Blanc de lune particulière, aux pieds larrons, entrechoquées vos genouillères, mes laiderons. Nous nous aimions à cette époque, bleu laideron. On mangeait des œufs à la coque et du mouron. Un soir tu me sacras poète, blond laideron. Descends ici que je te fouette, en mon giron. J'ai dégueulé ta bandoline, noir laideron. Tu couperais ma mandoline, au fil du front. Pois, mes salives desséchées, roux laideron, infectent encore les tranchées de ton sein rond. Ô mes petites amoureuses, que je vous hais, plaquées de foufes douloureuses, vos tétons laids, piétinez mes vieilles terrines de sentiments. Hop donc, soyez-moi ballerine, pour un moment. Vos omoplates se déboîtent, ô mes amours, une étoile à vos reins qui boite, tournez vos tours. Et c'est pourtant pour ces éclanches que j'ai rimé, je voudrais vous casser les hanches d'avoir aimé. Fade amas d'étoiles ratées, comblez les coins, vous crèverez en Dieu, battez, d'ignobles soins. Sous les lunes particulières, aux pieds larrons, entrechoquez vos genouillères, mes laiderons. Accroupissement. Bien tard, quand il se sent l'estomac écœuré, le frère Milotus, un œil à la lucarne, d'où le ciel clair comme un chaudron récuré, lui darde une migraine et fait son regard d'arne, déplace dans les draps son ventre de curé. Il se démène sous sa couverture grise, et descend ses genoux à son ventre tremblant, effaré comme un vieux qui mangerait sa prise, car il lui faut le poing à l'anse d'un peau blanc, à ses reins largement retrousser sa chemise. Or il s'est accroupi, frileux, les doigts de pied repliés, grelottant au clair soleil qui plaque des jaunes de brioche aux vitres de papier, et le nez du bonhomme, où s'allume la laque, renifle aux rayons tel qu'un charnel polipier. Le bonhomme mijote au feu, bras tordus, lippe au ventre, il sent glisser ses cuisses dans le feu, et ses chausses roussir, et s'éteindre sa pipe. Quelque chose comme un oiseau remue un peu, à son ventre serein comme un monceau de tripes. Autour dort un fouillis de meubles abrutis, dans des haillons de crasse et sur de sales ventres, des escabeaux, crapauds étranges sont blottis. Au coin noir des buffets ont des gueules de chantre, qu'entr'ouvre un sommeil plein d'horribles appétits. L'écœurante chaleur gorge la chambre étroite, le cerveau du bonhomme est bourré de chiffons. Il écoute les poils pousser dans sa peau moite, et parfois en hoquet fort gravement bouffon, s'échappe secouant son escabeau qui boite. Et le soir aux rayons de lune qui lui font au contour du cul des bavures de lumière, une ombre avec détail s'accroupit sur un fond de neige rose ainsi qu'une rose trémière, fantasque. Un nez poursuit Vénus au ciel profond. À Maître P. Demeny. Les poètes de 7 ans. Et la mère, fermant le livre du devoir, s'en allait satisfaite et très fière, sans voir, dans les yeux bleus et sous le front plein d'éminence, l'âme de son enfant livrée aux répugnances. Tout le jour il suait d'obéissance, très intelligent pourtant d'éthique noire quelques traits, semblaient prouver en lui d'âcres hypocrisies, dans l'ombre des couloirs aux tentures moisies. En passant, il tirait la langue, les 2 poings à l'aine, et dans ses yeux fermés voyait des points. Une porte s'ouvrait sur le soir. À la lampe, on le voyait là-haut, qui râlait sur la rampe. Sous un golfe de jour pendant du toit, l'été surtout, vaincu, stupide, il était entêté, à se renfermer dans la fraîcheur des latrines. Il pensait là, tranquille, et livrant ses narines. Quand lavait des odeurs du jour le jardinier, derrière la maison, en hiver si luné,
gisant au pied d'un mur enterré dans la marne, et pour des visions écrasant son œil d'âme. Il écoutait grouiller les galeux espaliers. Pitié, ses enfants seuls étaient ses familiers, qui chétifs, front nu, œil déteignant sur la joue, cachant de maigres doigts jaunes et noirs de boue. Sous des habits puants, la foire et tout vieillot, conversaient avec la douceur des idiots. Et si, l'ayant surpris, à des pitiés immondes, sa mère s'effrayait, les tendresses profondes de l'enfant se jetaient sur cet étonnement. C'était bon, elle avait le bleu regard qui ment. À 7 ans, il faisait des romans sur la vie du grand désert où lui la liberté ravit. Forêt, soleil, rive, savane. Il cédait de journaux illustrés où rouges il regardait des Espagnols rire et des Italiennes. Quand venait l'œil brun, folle, en robe d'indienne, 8 ans, la fille des ouvriers d'à côté, la petite brutale, et qu'elle avait sauté dans un coin sur son dos en secouant ses tresses, et qu'il était sous elle, il lui mordait les fesses, car elle ne portait jamais de pantalon, et, par elle meurtrie des poings et des talons, remportait les saveurs de sa peau dans sa chambre. Il craignait les blafards dimanches de décembre, où pommadé sur un guéridon d'acajou, il lisait une Bible à la tranche vert chou. Des rêves l'oppressaient chaque nuit dans l'alcôve. Il n'aimait pas Dieu, mais les hommes qu'au soir fauve, noirs, en blouse, il voyait rentrer dans le faubourg, où les crieurs, en 3 roulements de tambour, font autour des édites rire et gronder les foules. Il rêvait la prairie amoureuse, où des houles lumineuses, parfums saints, pubescence d'or, font leur remuement calme et prennent leur essor, et comme il savourait surtout les sombres choses. Quand, dans la chambre nue aux persiennes closes, haute et bleue, âcrement prise d'humidité, il lisait son roman, sans cesse médité, plein de lourds ciels au creux et de forêts noyées, de fleurs de chair au bois sidéral déployé, vertige, écroulement, déroutes et pitié, tandis que se faisait la rumeur du quartier, en bas, seul et couché, sur des pièces de toile, écru et pressentant violemment la voile. 26 mai 1871. J'espère que tu as apprécié ce moment de poésie et je te dis à bientôt pour une nouvelle vidéo. Abonne-toi.